Nyob zoo npawg, koj puas tau muaj tus hlub? Thov koj giới thiệu koj tus kheej rau sawv daws kom sawv daws kom tau paub thiab. Nws txaj txaj muag nws tsis kam qhia na, cia kuv giới thiệu rau nej, tus no yog Tub Yeeb xeem Mis. Nws yog tus faj ej Hmoob. Nws yog tus faj ej Hmoob nyob tim lub zos, nyob tim Roob Kub Nyiab no na. Nws kuj muaj tus hlub thiab tiam sis leej twg nyiam los ho ua phooj ywg kuj tau na. Ho tus ntawm no yog, ob tus ntawm no na, tus ntawm no yog lub npe Ceev no, ua Ceev, kuv nyob pem Roob Qhov Cawv tuaj. Roob Qhov Cawv. Kuv yog xeem Yaj. Xyoo no kuv 15 tuổi. Yog peb cov no puav leej 15 tuổi xwb, tsis muaj leej twg 16 li, cov 16 tau. Ho tus no 18 tuổi lawm. Tus no tso. Xyoo no peb 15 tuổi na, peb qhov no puas tab hais tag lawm na. Zoo siab tau mej tau saib peb vaij video no los tsis zoo los saib na. Zoo siab. Npaim tom qab no yog peb ua dua ces sawv daws mam saib dua na. Ua li ua tsaug na. Ua tsaug cov phooj ywg sawv daws na, ces peb npaim video los xaus li no xwb, nej pab saib los thov pab txhawb nqa peb thiab na. Ua tsaug.